C'est la dernière consultation avec tous les stakeholders. Et depuis que ce gouvernement inn gagn la responsabilité de gouverner, nou finn touzour an dialog avek tou les stakeholders. E parey, nou touzour an dialog avek le sekter prive. E li tre rekonfortan de konstate ki le sekter prive e le gouvernman nou aligne dan sa lobzektif patriotik d'être un pont vers l'avenir. Pou rekonstrir sa nouvo Lil Moris la, nou pou bizin boukou d'investisman. E le gouvernman pe kre enn lanvironnman ki propis a linvestisman, enn lanvironnman de konfians, enn lanvironnman de predictability. Nou pe angaz nou dan labour market reforms, nou pe angaz nou dan export competitiveness, nou pe angaz nou dan ease of doing business e nou pe amelior sustainability. Sa, se bann gran reform ekonomik ke le gouvernman pe pran pou ki le sekter prive investi, kre lanplwa e amenn deviz dan le pei. Me an mem tan, e se sa ki rekonfortan, le sekter prive e le gouvernman sont aliye ki nou pa kapav met a risk nou investment grade. Parski Moody's pe get nou la. E donk, le premie bidze, li pou enn bidze responsab. De de kote, nou tre konsian ki e le gouvernman e le sekter prive, tou les stakeholders de la sosiete morisienn bizin responsab. Kan nou pe ekout bann propozision ki le sekter prive inn fer, nou koz sirtou pou le mank de main-d'œuvre e la politik de taxasion, sirtou pou bann petit antrepriz, ki ou ena pou dir la? Bon, se sa ki mo'nn koz lor labour market reforms. Se pa ke la main-d'œuvre étrangère, me se osi la produktivite de la main-d'œuvre. E an mem tan, nou bizin enn politik ki amelior skills bann Morisien, pou ki bann Morisien ek Morisien mem gagn plis d'oportinite. Donk, le gouvernman pe vinn avek enn, well overdue sa, hein, avek enn reform global de skills a Moris. Li koumans par ledikasion, li koumans plasman, li koumans ki bann, par exanp, zordi AI, li enn sekter d'avenir. Donk, eski nou ena bann Morisienn e Morisien ki kapav partisip dan lindistri de AI? Donk, le gouvernman bizin amenn bann reform ekonomik o nivo de labour, long overdue, nou ti bizin fer sa depi avan. Le Premier ministre donn enn deklarasion se matin, inn dir ki le bidze pou petet la première semaine de juin, on a une date. Non, c'est ce que le Premier ministre a dit, hein. Ouais. Donc, il a dit ce qu'il a dit. Il n'a toujours pas de date, je présume.